Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Mirtsaq khoertav daef ngae, shaqzanq dzeqkeuv le tawrler taef-a. Ghaqbaq jav-awr yatanq puq taef-a. Taqnoeq shaq tsawrdeuq aqdui nae aqmyanluf Sanqpaq Yeqsur jawrluf mae. Shaqzanq guvgar lafkhoer aqmyanluf guiqlanq shar-awr, ghaqbaq-awr nae nawr tsofdzae-ir. Aqdui-euq gharduq Sanqpaq Yeqsur shiq lafyaq khoertav yoerle ghaq mae. Mirtsaq khoertav daef ngae, aqkeuv dzeqkeuv le tawrler kawv, cawqdeuq-or, ngar nawq aernaeq nya. Shaqzanq guvgar lafkhoer aqmyanluf guiqlanq shar-awr, nuisar zaq larkuv-aer shuq pyeuf mae. Mirtsaq khoertav daef ngae, shaqzanq dzeqkeuv le tawrler taef-a. Ghaqbaq jav-awr yatanq puq taef-a. Taqnoeq shaq tsawrdeuq aqdui nae aqmyanluf Sanqpaq Yeqsur jawrluf mae. Shaqzanq guvgar lafkhoer aqmyanluf guiqlanq shar-awr, ghaqbaq-awr nae nawr tsofdzae-ir. Aqdui-euq gharduq Sanqpaq Yeqsur shiq lafyaq khoertav yoerle ghaq mae. Mirtsaq khoertav daef ngae, aqkeuv dzeqkeuv le tawrler kawv, cawqdeuq-or, ngar nawq aernaeq nya. Shaqzanq guvgar lafkhoer aqmyanluf guiqlanq shar-awr, nuisar zaq larkuv-aer shuq pyeuf mae. Mirtsaq khoertav daef ngae, aqkeuv dzeqkeuv le tawrler kawv, cawqdeuq-or, ngar nawq aernaeq nya. Shaqzanq guvgar lafkhoer aqmyanluf guiqlanq shar-awr, nuisar zaq larkuv-aer shuq pyeuf mae. Nuisar zaq larkuv-aer shuq pyeuf mae. Nuisar zaq larkuv-aer shuq pyeuf mae. Yawqgar navluf-anr jawr-eu gaq-euq aqyuif aqnyir Aqkaqyaq deuq-or, nymq-mr khawf heutu heuyamq-anr aqdui Aqkaqyaq naeq-aer tanqjoer lar ma. Aqdui Aqkaqyaq aqgar yajawr yajaq-eu maqkaq, mirkhanq aqgeu mirkhanq-anr jawr-eu Aqkaq maqaer, yawqghaq navluf Aqkaqyaq pyeuf-eu mirnae, Aqkaqyaq tiq ghaq-iq-eu daef-eu saflar maqbi smq-ir mawf mirnae, iqnan dawqkawq heudeuq yawqghaq navluf-eu gharduq bidov bigaq-eu ma. Heugar narhaq geuf-eu tsawrhaq yawqghaq navluf pyur panq shuir panq mawr-euq lof-aer dur mae de. Pyurshuir jav-eu tsawrhaq Heu tiqyir daef ngae, yawqha khargeuf mawf-eu jeq yanrnya mae. Aerkhawf, nawq-euq saflar zir yawshuif mqmaq maqbyav zarzir yadaef-eu jeq pyur nae maqyanr nya-a. Nuijan nae yayanr mae. Miqyaer-anr lafjeuq jeuq-awr, Miqyaer-anr ghoe-awr yawdaef daef-eu lafkhoer, Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shir-eu jeq aqdui mrmr-aer, Miqyaer laqkhaq caerni aqdui yadaef-eu mae. Teubaqda nae, iqnan yagaq-eu guiqlanq dawq-aq, aqdui Miqyaer laqkhaq caerni aqjeq aqjox-aer yajanr ta laer maeqnaeq ma de. Yawqghaq navluf yawmuiq-aer narhaq hawsher. Bawrtsanq sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 25 lafkhoer aer-eu, Nawmaf-euq khoertav Sanqpaq Miqyaer-euq myavpyawq yawshaef bibya-awr, ghawqshaq gaqluf-ur. Nawmaf jawr paw Sanqpaq Miqyaer-euq myavpyawq yeuf pyawr-awr, nawmaf-anr nuisar of-eu jeq biflaf luf-ur laer aer-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof 119 yawnyir 135 lafkhoer aer-eu, Ngaq naeq-aer jawr-awr guiqlanq bifnaeq-eu lafkhoer, nawq-euq zanrdawq khofdawq maeqnaeq laf-awq laer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer laqkhaq caerni daef-eu-aq, aqdui yawqghaq navluf-eu uqdzan arpyar daqtaq-eu jeq pyeuf-eu tsaq mae. Sanqpaq Yeqsur nuima tsaq-eu jeq siqnya larni laejae-awq. Ardanqbae sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 8 khawr 9 lafkhoer aer-eu, Miqyaer-aq, Nawr-aq ghaq-anr nuikhanr shir-eu mae. Nawr-aq, yaqyo smr ghaq jawr-eu mae. Seqma, Haqmar, Yaqpanr laer kur-eu mae. Nawr-aq-euq zir-anr mirtsaq heu khoertav doeni-anr khawngae, iqbax maqmr ni dawrcoeni daef-eu tsawrhaq Nawr-aq tiq ghaq jawr-eu taefmae. Aqyawf-aq, Miqyaer-anr cawqcawq taf-awr daef-eu mae. Nawr-aq maqngeur nar, tsawrhaqzaq dawqtawvluf Miqyaer maeqshi maqmuiq maqshawr-eu tsawrhaq taef-aer pyeufjir-awr, yawqgar navluf yawcawv taef-aer mrluf-eu mae. Miqyaer mirtsaq khoertav doe doe-aer khawngae, cawv-ir duidui taq-euq gar yamawr-euq mae. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf yawhaiq jeq taef-aer mrmr-aer, maqtsaq maqdawr-eu jeq lafkhoer taef-aer yawdaef daefluf-eu mae. Teubaqda nae Miqyaer Nawr-aq-anr aernaeq-euq, Tsawrhaq dawqtawvluf bishir jir-awr, zirdanq bidanq-ir ma laer ngar noeqcaev taq-euq ma. Aqyawfmaf dawqtawvluf piq-ir byov-ir jir ngae keuvni ngar janrnaeq ma. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf nae mirkhanq khanqlan ni byanni-anr yawhaiq jeq, yawjawf jeq mrbyan jir taq-eu nga laer, Miqyaer Nawr-aq-anr aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr Miqyaer-euq dawq Jarlif-anr narhaq sher. Nymq-mr ngar ngaq jeq-eu garkawv maeqnaeq ma. Yawbae jeq-aq, aqdui aqyawf-anr gaq ngae, Miqyaer laqkhaq caer-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, aqdui aqyawf-anr ghoe-awr janr gar Miqyaer laqkhaq caer-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, aqdui aqyawf-euq dawq-anr narhaq geuf ngae, Miqyaer laqkhaq caer-eu mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, aqdui aqyawf-euq guiqlanq-anr noeqkeuv-awr noeqmuiq-awr jaceuq ngae, Miqyaer laqkhaq caer-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, aqdui aqyawf nae biflaf-eu lafsawq ymq ngae, Miqyaer laqkhaq caer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr aer dzeur laf-euq heu ngaq jeq noeqtaq ma laq. Heu ngaq jeq Jarlif-anr anr-eu tiqjeq sar-ir tiqjeq maeqnaeq ma de. Ardanq bae-eu jeq-aq, aqdui aqyawf-anr gaq ngae, Miqyaer laqkhaq caer-eu mae. Miqyaer aqdui-anr bae-awr, aqdui-anr gaq-eu lof-aer, aqdui khawf Miqyaer aqyawf-anr bi gaq khof mawf-eu mae. Yawqjeq yawq-anr gaq-eu navmaqtser, aqdui aqyawf-anr gaq-eu gar Miqyaer geufmawf mae. Hawrseq sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 6 lafkhoer, Miqyaer heulof-aer aer-eu mae. Ngar-aq, lawr-eu shaer-eu jeq-anr maqmawf. Ngar mawq duidui-eu tiqjeq-aq, ngaq-anr aqmyanluf gaq-eu jeq-anr ngar mawf-eu tiqjeq ma. Miqdzaq jan-awr lawrgar ngar maqmawf. Nawmaf ngaq-anr siqnya-eu jeq-anr ngar mawf duidui-eu tiqjeq ma laer Miqyaer aer-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 22, yawnyir 37, 38 lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Nawmaf-euq nuima dawqtawvluf, nawmaf-euq saflar dawqtawvluf, nawmaf-euq nuinoeq nuidur dawqtawvluf, nawmaf-euq Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-awq. Biftaq-euq dawq heudawq-aq, dawqtawvluf navmaqtser huiq-awr, dawq dawqma yawdzanr dawq pyeuf-eu mae. Nyiq dawq tiqdawq khawf, yawbae-euq dawq-anr dur-eu mae. Nawr nawq-euq ghawrmawr-anr gaq-eu lof-aer, nawq-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq laer, Yeqsur aerkhof naeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif garkawv heu-anr khawf ngae, gaq-eu jeq taf-aer huiq-eu tiqjeq-iq maqjav gar yamawr-eu ma. Gaq-eu jeq-aq, diq ngae maqshir, puiv ngae maqjav-a. Teubaqda nae Miqyaer aqdui-anr mawf duidui-eu jeq-aq, aqyawf aqdui-anr gaq-eu lof-aer, aqdui aqyawf-anr gaq-eu gar mawf duidui mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, aqdui aqyawf-anr jan-awr ghoe ngae, Miqyaer laqkhaq caer-eu mae. Nawr-aq-anr khawf ngae, maqjan coer paq-aer ghae-eu ghawqmya jeq jav-eu khawf, jan-eu mirnae Miqyaer laqkhaq caer-eu mae. Heqbyaer yawhuiq 11 yawnyir 7 lafkhoer aer-eu, Nawr-aq jan-eu baqdanae maqpyeuf lar khawf-euq garkawv deuq Miqyaer aqyawf-anr aernaeq ngae, yawzeu baw-eu lafkhoer narhaq-awr, aqyawf-euq yawfjir yabuq-ir ni lawqlawqma janr-euq mae. Aqyawf jan-eu khoer-aq, mirtsaqzaq iqbaxzaq mae laer byacaevni bidov lar-eu mae. Aqyawf jan-eu baqdanae yawtsaq yawdawr tsawrhaq tiq ghaq pyeuflar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer gaq-eu jeq-anr ghoe-awr jan-awr, gaq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer laqkhaq caer-awr nuikhanr shir-eu mae. Jan-eu maqanr nar, Miqyaer nuima tsaqni tiqjeq-iq maqjanr nya-a. Jaceuq-eu sanqbof 147 yawnyir 11. Aerkhawf, aqyawf-anr taqhuiq-eu tsawrhaq deuq hawr-eu, maqcaevler nya-eu aqyawf ghoer-eu gaq-eu jeq-anr ghoer-eu tsawrhaq deuq-anr aqyawf nuikhanr shir-eu mae. Jan-eu jeq maqanr nar, Miqyaer nuima tsaqni tiqjeq-iq maqjanr nya-a. Heqbyaer yawhuiq 11 yawnyir 6 lafkhoer aer-eu, aqdui jan-eu nuima maqanr nar, Miqyaer nuikhanr shirni maqmr nya-a. Miqyaer-anr kharshar-eu tsawrhaq Miqyaer daefluf mae laer jan-awr, aqyawf aqyawf-anr pov-eu tsawrhaq-anr guiqlanq bif mae laer khawf yajan-eu mae. Smr jeq tiqjeq, aqdui aqyawf-euq dawq-anr narhaq geuf ngae, Miqyaer laqkhaq caer-eu mae. Nawr-aq Miqyaer-anr lawqlawqma aqjox-aer yajanr ta laer yawduq duq laer narhaq duq-awr, Miqyaer nae kharaer naeq-eu lof-aer narhaq geuf-awr nae mrbyan-euq mirnae, Miqyaer laqkhaq caer-eu mae. Miqyaer-euq dawq yawkawr-aer maqnar khaqgeuf-eu hawr-eu, tiqpav na taef-aer narhaq geuf-eu jeq-aq, maqnar khaqgeuf-eu gar dur mae. Teubaqda nae, Miqyaer-euq dawq dawqtawvluf duq yawni yawmuiq-aer narhaq geuf-awq. Jaceuq-eu sanqbof 110 yawnyir 2, nawr dzoeqdzaq-eu baoq-anr, yir of muiq-anr nae Sanqpaq Miqyaer pyaeqdov ghae-awr, nawq-anr muir-eu deuq khoertav uvlanr-awq laer aqyawf nawq-anr aer taef-a. Jaceuq-eu sanqbof 21 canr aer-eu, Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq yanrdawq khofdawq deuq dawqtsuif maeqnaeq laf. Ngar dawq khoerdeuq-anr aqmyanluf caw tae ma. Ngar-aq, nawq-euq yawrdawq khofdawq-anr aqmyanluf caw tae-awr, nuima ghawrmawr lafkhoer juir taq nya-eu gharduq, ngar ghovshaw nyani maeqnaeq laf. Ngaq-euq laqkhaq caerduq yanrdawq khofdawq lafkhoer jav-eu mirnae, dawq khoerdeuq-anr narhaq geufni cawba naeqlaf. Pyurshuir myawqganq-anr maeqjuir juir-eu navmaqtser, nawq-euq yanrdawq khofdawq-anr maeqjuir juirni ngaq-anr ngaeqghae naeqlaf. Gardanr maqtsoeq-eu jeq-anr ngar nuikhanr maqya javni cawba naeqlaf-awr, nawq nae sarjax dzaqtaq-eu lof-aer yawmuiq jeq bifnaeq laf-awq. Nawq-euq aerdawq narhaq-eu deuq khoertav bijav-euq, nawq-euq sarjax, nawq-euq zaqkhav pyeuf-eu ngaq-euq khoertav bijav laf. Ngar guv-eu dawqdoer-anr maqya daq ni hawpir naeqlaf. Nawq nae yarkhaq dar-eu jeq arnavni zanqler paq-aer ghae-eu nga. Ngar-aq, nawq-euq yawrdawq khofdawq-anr narhaq geufmawf-eu ma. Ngaq-anr nawq-euq yawtsaq yawdawr lafkhoer yawdaef daef-eu jeq-anr yawshuif beqpar naeqlaf-a. Yaqkov yawhuiq 2 yawnyir 24 lafkhoer aer-eu, tsawrhaq tiq ghaq na, jan-eu mirnae taef-aer yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-eu maqngeur-a. Mr-eu shar-eu mirnae khawf, yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-eu mae laer nawmaf siqnya mae laer aer-eu mae. Nyiq canr tiq canr Yorhaq yawhuiq 14 yawnyir 15 lafkhoer Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Nawmaf ngaq-anr gaq nar, ngaq nae bif-eu dawqdeuq-anr narhaq geuf taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif garkawv heu lafkhoer aqdui-anr maeqnaeq laf-eu-aq, aqdui Miqyaer-anr, Yeqsur-anr gaq-eu laer aer-eu jeq-aq, aqyawf nae biftaq-euq dawqdeuq-anr narhaq geuf-awr daefcaw mrcaw-eu jeq-aq, aqyawf-anr gaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, aqdui aqyawf-euq guiqlanq-anr noeqkeuv-awr noeqmuiq-awr jaceuq ngae, Miqyaer laqkhaq caer-eu mae. Nawr-aq, ircuf gui-ir-awr oedov ngae, lawrguir tsov-awr Miqyaer-anr jeqzaq lawrnaeq-awr uqduq tanq-eu mae. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 8 yawnyir 20 lafkhoer aer-eu, Nawr-aq, Sanqpaq Miqyaer-anr lawr-eu shaer-eu gharduq lawrduq tsov-awr, yanr janr gar geufnya-eu jeqzaq arjir, yawshawr jeq dawqtawvluf lafkhoer tiqjeq tiqguv yur-awr, ghawrmawr mawrlan-aer lawrduq khoertav jan puiv-awr lawr-euq mae. Nawr-aq nae lawrnaeq-eu yawshaq khoer Sanqpaq Miqyaer-anr shawrler ngae, Sanqpaq Miqyaer nuikhanr shir-awr, yawqhar yawqha heulof-aer aer-eu mae. Aqkar nar, tsawrhaqzaq yawlaeq jeq mr-eu baqdanae, mirtsaq-anr yaqkhaer yaq-awr tiqjawr-iq maqpar khaeqnaeq ma. Tsawrhaqzaq-euq nuinoeq-aq, yawnyir ghae ngae nae maqtsaq maqdawr-a laer ngar siqnya ma. Heupov lof-aer khardaef kharjawr-eu jeq dawqtawvluf-anr ngar tiqjawr-iq maqpar lavcawv naeq ma. Mirtsaq heu li-ir ngae keuvni, ka-euq aryamq hawr-eu yaeq-eu aryamq bawr taef-a. Yawcaef yawlanr canqgav jawrla, uqcif nanghanr heu yawqjeq navluf aqmyanluf jav taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, arhu-aq, lawr-eu shaer-eu jeq ymq-eu mae. Aerkhawf, nymq-mr nar, Miqyaer-anr ciqhuiq ciqmanr-eu jeq-aq, Miqyaer-anr lawrnaeq-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae, aqdui khawf car-awr jaceuq-eu Miqyaer-anr noeqmuiq-eu dawqkawq lawr-eu tsaq mae. Heqbyaer yawhuiq 13 yawnyir 15 lafkhoer-eu, aqdui Yeqsur-anr ghoe-awr Miqyaer-anr jaceuq-eu jeq aqmyanluf jaceuq-awq. Heu-aq, lawrnaeq-eu jeq pyeuf mae. Jaceuq-eu sanqbof 116 yawnyir 7 lafkhoer-eu, ngaq-euq nuima-or, ghaqbyaev taqbyaev, Sanqpaq Miqyaer nawq-anr ngaeqghae dan teq luf mae. Shir-eu jeq lafkhoer Sanqpaq Miqyaer ngaq-anr kakhof naeq-eu mae. Ngaq-euq myavbir ciler-awr, ngaq-euq aqkuir sanqtif maqbi tif-a. Khoermirnae, daef-eu mirkhanq heu lafkhoer Sanqpaq Miqyaer maeqshi ngar canluf-eu ma. Nuima cawv duidui nya laer ngar aerluf khawf, jan-eu ghaqbyaev maqbyaev, tsawrhaq tiq ghaq-anr-iq maqjan coerluf-a laer ngar guv-awr aerluf khawf, jan-eu ghaqbyaev maqbyaev, nyiq canr tiq canr lafkhoer aer-eu, ngar cardawq car-awr Miqyaer-anr jaceuq ma. Aqyawf-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu lafkhoer, aqyawf huiqdui manrdui dui-eu garkawv jagaq ma. Jeqzaq lawrnaeq-eu navmaqtser, khoerlof-aer janr gar Sanqpaq Miqyaer nuikhanr shirjaeq taef-a. Huiqlov lar-euq mawrner mawrgaw lawrnaeq-eu navmaqtser, nuikhanr shirjaeq taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq, lawr-eu shaer-eu jeq-anr mawf-eu maqngeur-a. Aqyawf-anr jaceuq-eu, aqyawf-anr ciqhuiq ciqmanr-eu gar taef-aer Miqyaer mawf-eu mae. Aqdui aqyawf-anr jaceuq-awr ciqhuiq ciqmanr-eu jeq-aq, lawrnaeq saernaeq-eu tiqjeq pyeuf mae. Jaceuq-eu sanqbof 68 yawnyir 3 lafkhoer aer-eu, yawtsaq yawdawr tsawrhaq deuq-aq, aqyawf-euq maeqshi laqkhaq ya caer mae. Aqyawfmaf laqkhaq caer-awr gur-eu mae. Miqyaer-anr car-awr jaceuq-awq. Aqyawf-euq tsawrmyanr-anr car-awr jaceuq-awq. Mqdmr jiq-awr canluf-eu ghaq-anr cardawq car-awr ciqhuiq ciqmanr naeq-awq. Aqyawf-euq tsawrmyanr Sanqpaq Miqyaer mae. aqyawf-euq maeqshi laqkhaq caer-awq. Aqyawf-euq muiq-eu shawr-eu uqduq tanqnymr nymrma lafkhoer jawrluf-eu Miqyaer-aq, murcoeq aqnmr deuq-anr ngaeqghae-awr, miqcoeq miqma deuq-anr khawpir-eu mae. Nymr maqjav-eu deuq-anr nymrjir bi bawla-awr, pafkuv-anr ur-eu deuq-anr laqkhaq caer-eu jawrduq-anr sheuqdov naeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr aer dzeur yaf-euq dawqkawq heudeuq-aq, Miqyaer-anr lawrnaeq saernaeq-eu jeq pyeuf mae. Ngaq jeq tiqjeq, aqdui aqyawf nae biflaf-eu lafsawq ymq ngae, Miqyaer laqkhaq caer-eu mae. Tsawrhaqzaq jeuqle ovle gar hawngae, luvlav kharmr gar hawngae, bae-awr bosav-eu guiqlanq-anr noeqmuiq-awr, nuikhanr shir gar Miqyaer laqkhaq caer-eu mae. Tsawrhaqzaq ciq-eu kuirtof-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq laf-anr jav-awr, aqyawf nuima tsaq-eu ghaq-anr zifdan ni lavzif naeq-eu mae. Nuinoeq dawqtawvluf aqyawf nae bae-awr, kharmr-eu jeq dawqtawvluf siqjir luf mae. Mirtsaq oeqlanq canq-anr ga-eu mirtsaq oeqlanq taevsanr-anr ka tir ler nya ta lor. Oeqlanq taev gar ymq-eu saqjaev taevsanr-anr tae ngaeq ler nya ta lor. Taevsanr ghaq maqbymr law nya laer saqjaev oeqlanq aer nya ta lor. Yawqha jawqghaer maqmuiq nya laer aqma aqda-anr iqbax taqkhar ya ta lor. 1 Termorseq yawhuiq 6 yawnyir 17 lafkhoer aer-eu, huiqmawf manrmawf-eu nuima taqanr de laer, heuzir lafkhoer smrmuiq muiq-eu deuq-anr maeqnaeq-awq. Luq-ir ser-ir nya-eu pyurshuir myawqganq-anr taqnoeq tmq de laer khawf dawq bif-awq. Aqdui laqkhaq ya caer ni yawqjeq navluf biflaf-euq Miqyaer-anr taef-aer noeqtmq-awq. Aqdui-anr aqjeq nae bae-euq aqyawf siqnya mae. Aqyawf-aq, aqdui mirtsaq pyeuf-eu maqngaer-a. Aqdui yawdaef daef-eu heu, yarmof aryaev lof-aer taefmae. Bawrtsanq aryaev lof-aer aqdui yaevlar poqlar-awr, jaqlaer nae bikhaer jaq ghae-awr, tiqjawr-iq maqpar yamawr mae. Aerkhawf, Sanqpaq Miqyaer-anr taqhuiq taqmanr-eu deuq-anr aqyawf gaq-eu jeq maqbyov-ir-aer, aqyawf-euq muiq-eu guiqlanq mqmaq maqbyav yarzir bi keuvle-eu mae. Aqyawf-euq dawqma sarjax-anr yif-awr, aqyawf-euq zanrdawq khofdawq-anr narkhaq geuf-eu deuq-anr muiq-eu guiqlanq bif-eu mae. Miqyaer laqkhaq caer ni daef-eu tsawrhaq laqkhaq caer taef-a. Mirtsaq tsawrhaqzaq deuq lafkhoer noeqshiq nya-eu tsawrhaq keuq-awr, Miqyaer-anr povluf nga lor laer, Miqyaer mqtav jawr-awr hawluf mae. Mirtsaq heusiq doe-ir-awr, aqyawf-euq tsawrhaq deuq larni, Sanqpaq Yeqsur aernaeq-eu, aqyawf-euq ghaqkhaer deuq-anr, mirtsaq tsawrhaqzaq maqlar ni, naqbaq jeq-anr yatanq puq khawf-ir, Sanqpaq Yeqsur keukanr baf-awr iryawq maeqhu ir-awq. Nar ngae gawr ngae maqaer, mr ngae shar ngae maqaer, cawqjeq lar tiq gar yamr ngae, aqyawf cawqpir laf taef-a. Mirtsaq tsawrhaqzaq maqlar ni, ghaqbaq jeq-anr yatanq puq khawf-ir, Sanqpaq Yeqsur keukanr baf-awr, Yeqsur-eu gharduq guiqyaq deuq mae. cawba laf taef-a. Aqpoeq Miqyaer nae biftaq-eu gardeuq, tsawrhaqzaq deuq maqnar hageuf mirnae, lafyaq khoertav kamq shir-a, Yeqsur-anr shir-a. Iqbaxzaq gharduq yoerler-eu shuiqkeuv mae, Yeqsur aer-eu. Yeqsur keukanr baf-awr maeqhu ir yawq, lar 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 lar. Yawtsir shawr-ir ngar, bawrtsanq saqlaq arbawr deuq shirjir shawr-ir ngar, bawzaq aqdir ngaq shaq ghae, deuq Miqyaer nae baetaq-eu kuirzaq lavzaq deuq, tsawrhaqzaq nae lavbyov jir shawr-ir ngar, tsawrhaqzaq nae lavcawv jir shawr mae. Kuirjir shawr-ir ngar, lawrbaq dawqzaq khar zoer deuq puivjir shawr-ir ngar, yamawf yawnyoer maqjav ni, Miqyaer nae baetaq-eu kuirzaq lavzaq deuq, tsawrhaqzaq nae lavbyov jir shawr-ir ngar, tsawrhaqzaq nae lavcawv jir shawr mae. Mirtsaq heusiq ngoeqluf-eu tersar, nawr ghae gaq luf ma lawr. Mirtsaq heusiq geufluf-eu nargawr. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.